1988年7月16日，一套動畫電影咧又喺日本作全國上演啦。不過今次呢一套電影咧，佢可以話為日本動畫嘅規格帶去一個最高嘅境界。如果我話日本動畫嘅歷史可以分喺佢之前同埋佢之後兩個階段咧，我諗大家都未必會反對。再講啦，係因為呢一套電影而將日本動漫正式咁樣帶翻去歐美市場。當時嘅年輕人都係因為佢而重新認識日本動畫，重新認識佢嘅震撼性。Anime 同埋 manga 呢兩個字咧，係由嗰陣時開始進入咗英語嘅詞匯。佢個名字叫做阿基拉。Hello， 大家好，我係 Walker， 歡迎嚟到 Walker 東。請大家原諒我剛才一本正經嘅開場白。不過阿基拉呢個作品咧，對於我嚟講咧，實在係太重要啦。或者咁講啦，對於我哋睇漫周長大嘅一代嚟講咧，實在係太重要。咁你知啦，我哋當時睇普通嘅日本動漫咧，都係即係科幻啦、歷險啦、愛情啦、靚仔靚女啦咁。嚟到阿基拉係有少少殺個措手不及。嗰啲赤裸裸嘅亞洲人面孔啦，亞洲人嘅身形啦，冇咗嗰啲龍飛鳳舞嘅髮型咧，我當初係唔識得分邊個打邊個。咁但係睇耐咗咧，你唔單止會識分啦，你仲會覺得依個男主角都幾型仔，個女主角都幾靚。當時最為人津津樂道咧，就係佢畫爆炸同埋煙霧嗰種順用線條去表達嘅技巧，影響咗當時好多日本嘅漫畫家同埋本地嘅漫畫家係照單全收啊，抄到十足十。大有黑羊的原作漫畫《阿基拉》咧，喺《Young Magazine》1982年開始連載嘅。咁《Young Magazine》咧就係一本針對所謂 teenagers 嘅漫畫刊物啦。當初大有黑羊創作嘅時候咧，佢係冇諗過電影化嘅。不過80年代日本就係有錢，嗰時新聞成日都聽到啦，日本財團又買咗咩 New York 嘅地段啊，起咗啲乜嘢商廈啊，喺嗰啲拍賣嘅時候又塑咗啲咩名畫啊。嗰陣時日本就係強國。啲錢射到周地都係，咁相信動漫市場都俾佢影響咗。即嗱，俾個數字大家，70年代日本嘅電影動畫電影嘅總數咧係49套，80年代係220套。咁當然除咗錢之外，亦都有因為即係嗰陣時的確日本動畫去咗一個發展嘅階段，好多大師出現咗，otaku 嘅文化咧亦都所謂被發揚光大啦。咁所以當阿基拉動畫化呢一個 project 出現嘅時候咧，有成7至8間公司咧係參與其中嘅。當時嘅 budget 咧係11億日元，11億日元。佢嘅 budget 就係《風之谷》嘅10倍。咁大有黑羊揸住呢嚿錢咧，就發揮咗佢小宇宙啦。喺三英市嘅阿基拉 Production Studio 入邊咧，佢個 team 人咧係日以繼夜、夜以繼日咁樣去滿足大有黑羊嘅需要嘅。再俾啲數字大家參考一下啦。咁成套電影咧有成783個場口，係畫到去由12至24格1秒鐘嘅。咁嗰個流暢度咧喺日本動畫嚟講咧係以前係從來未見過。而且佢唔單止係嗰啲人物會喐啦，你睇到背景咧好多嘢係跟住喐嘅，即係無論係啲煙火啊，好多透視啊，好多前景同後景嘅物件咧。亦都係跟住個人物嘅場景每秒鐘咁喺度喐，所以你當你聽到佢話有150,000幅畫嘅時候咧，其實你唔應該覺得意外。有一個幾得意嘅，所用嘅顏色咧有327隻，當中有50隻咧係特登為呢套電影而設嘅。咁因為其中個原因就係好多場口都發生喺夜晚，咁就係大黑羊咧就不甘平凡，佢覺得所有嘅顏色就算喺夜晚咧都有唔同嘅層次。有個創作人員咧喺個紀錄片度曾經講過，咁其實呢啲顏色咧，如果你喺電視喺 video 睇，喺當時嘅技術嚟講咧，你係睇唔到嘅，只能夠喺戲院熒光幕上邊咧，你先可以睇到呢啲唔同嘅層次。咁你話個要求係幾咁癲？咁當然佢自己好多嘢都係親身上陣，分場啦、storyboard 啦，全部都係佢自己一個人畫嘅。咁另外咧，連配音咧都係佢自己做翻導演嘅。咁阿基拉當然大家都知道啦，佢係當時第一套日本動畫咧，係先錄對白。之後咧先至配翻啲畫上去嘅，所有嘅口型咧都跟翻。咁啊好彩，因為日文咧得5個響音，所以咧就比較容易啲對口型嘅。其實早期咧，大有黑羊係諗住揾翻啲15、16歲嘅演員嚟配翻男女主角嘅，不過咧後屘都係放棄咗，但係都用咗一啲比較生面口少少嘅配音演員。咁大有黑羊咧就俾佢哋自己去發揮，就好似做廣播劇咁樣嘅。之後佢再喺動畫方面咧配合接翻，咁當時嚟講咧都係一個新嘗試嚟嘅。除了以上一堆即係咁驚人嘅數字之外咧，咁點解呢一套動畫係經典？當然因為佢嘅內容啦。咁其實個故事本身咧，我未必會喺度再詳細解釋一次啦。而家出緊中文版，希望你哋都撲到一兩本啦。
咁佢，我覺得佢入邊最特別嘅地方咧，就雖然金田係主角啦，咁但其實好明顯咧，入邊係當你睇漫畫嘅時候咧，佢嘅主角應該可以話有四個，就係、是、金田啦、鐵雄啦、女主角阿 K 啦，同埋上教嘅四個人，咁佢哋根本上係分擔咗平等的重要性，甚至很多配角也都係有佢好重要的角色喺入邊嘅。咁但係有樣嘢好奇怪，咁其當然很多宣傳海報啊所有嘢，金田都是男主角，但其實佢對故事的推動性是最少的，你甚至可以話有冇呢個人物咧，個故事的 ending 係唔會改變。咁但係我覺得有些人話金田呢個角色冇用咧，我又覺得啱相反，因為其實佢就係最接近我哋讀者嘅一個角色嚟嘅。佢雖然佢冇能力去改變歷史嘅軌跡，但係佢對善惡嘅界定嗰種本能嘅反應咧，其實係最人性化，我哋讀者係最容易去代入嘅。咁喺呢一個咁動盪嘅大時代咧，反而可能只有一個咁嘅人物先至係最容易接近正義啩。在阿基拉這個故事裡面，我們很容易看到大黑羊所表達的日本的矛盾，它這個矛盾是多方面的，例如過去和現在將來的矛盾，歷史之前發生過的事，現在有些人很用力地將它蓋住，將它收在地底，很怕被人發現，又不肯去認錯。另外你可以看到就是年輕人和成年人的矛盾，男主角一班青年人在一些沒有將來的職業先修學校裡面完全是與世隔絕，他們唯一可以做到的事就是夜晚揸快車打爛玻璃，但是除此之外其實他們看不到任何將來，那個社會不屬於他們。很多時候我們看到當故事環繞著發生在那班青年人的身上的時候，他們都是在一些窮街窄巷裡面好像在苟且偷生，而前景那種藍樓和背景那些高樓大廈呢，分別是很大的，永遠都在對比著背後有些不知道什麼人住在裡面，哪些有錢人住在這些大廈裡面呢，為什麼他們的成果和我們前景這些這樣的居酒屋啊，這些這樣的宅行啊，這些這樣的垃圾槽是沒有關係的，但他們又在這裡，什麼人在裡面啊。當然還有就是例如軍方和政客的矛盾啊，如果你看漫畫版，你還會看到日本和世界的矛盾都會在裡面描寫過。不過當然很可惜，就是電影其實就在漫畫發展到一半的時候創作出來的，所以電影版是一個漫畫的濃縮，甚至可以說是一個章節，將漫畫故事的開頭和收尾抽了出來。所以如果你未看過漫畫而直接去看阿基拉動畫，你會覺得看上來有少少不可以說無厘頭，但看得不是那麼舒服的。所以漫畫其實是走不掉的，如果你要去了解阿基拉的故事一定要看漫畫版。跟很多日本的動畫一樣，你可以在阿基拉的故事裡面看到日本人對原爆殘留下來的那種恐懼，就是你第一場你已經看到那個半圓形的爆炸，你知道什麼事。但是在阿基拉這個故事裡面，它更加表達到日本人對於這種災難的那種無助感。有一個場口我是很有印象的，第三期去到漫畫的第三期，去到臨尾阿基拉要爆炸的時候，突然間有一個 double page， 你是看到很多平民在他們屋企或者在街道那一刻做什麼，沒有一個人知道發生什麼事，他們都是做他們的生活。我想這個就是大有黑羊對於災難的看法，大部分的人也都是完全沒有準備之下就會落臨在你的頭上。但是阿基拉他特別的地方就是之後還有三期，災難之後第四期之後第六期，就是看回我們的主角和整個新東京怎樣站起來，怎樣爬回起來。我想這個是日本人對於災難的體會，因為他們經歷過太多災難，他們都知道就算你經歷什麼災難，你最後都是要攬回起來，這個就是人，這個就是生活。我講完一輪耶穌之後，是時間看看他的玩具了。我自己的收藏就不夠多，幸好我就有外援。以下下來的片段將會是雙語廣播，希望大家就不要介意了。這位是我的朋友，是 Shiz， 也是一個是法國的正牌老讀宅電車，跟我一樣，我們當時都是這樣認識的。他的阿基拉的收藏品就多過我，齊過我很多，還有有些是屬於外國才有 的產品的，有些特別是一些刊物，當然我們有三種不同的阿基拉的刊物在這裡。
Alors ça c'est l'original, hein, je crois. Ouais, c'est la version japonaise. On compare avec ça, c'est la version française. C'est la première version française en noir et blanc. Ouais. Parce qu'entre-temps, il y a eu la version couleur américaine, c'est par là que ça a débuté. Ouais. Mais dans le sens de lecture français, donc inversé. De gauche à droite. Ouais. Ouais. Et les onomatopées ont été réécrites. Ouais. Ça, mais pas par-dessus, ça veut dire qu'ils ont quand même le dessin original. Ouais, ouais, ouais. Ouais. Et pour toi, quelqu'un qui connaît déjà bien le manga, quand tu lis les mangas de gauche à droite, ça te choque ou pas? Parfois, on voit qu'il y a des maladresses. Ah. On a des visages qui penchent naturellement à gauche, par exemple. Uh-huh. Et ça ne se remarque pas sur le dessin original. Mais par contre, quand on l'inverse, toutes les choses, toutes les imperfections ressortent un peu. Bon, pas chez Otomo. Hein. Ça, c'est... Bah, 20 ans plus tard, en gros, ça a commencé l'année dernière, je crois, cette parution-là. Ouais, c'est la même époque, même à Hong Kong, enfin à Taïwan plutôt, hein, ils ont aussi fait une édition, okay. Une réédition. Donc okay. Je crois qu'ils ont fait ça un peu partout dans le monde, peut-être. Parce que là, c'est vraiment l'édition dans le sens de lecture japonais et qui respecte toutes les onomatopées. Elles n'ont pas été réécrites. Elles ont été ajoutées parfois. Oui. Mais pas réécrite. Alors, chez nous, on a un petit polémique sur cette nouvelle édition en chinois traditionnel. C'est que, par exemple, sur les graffitis au mur, ils sont couverts par les écritures chinois. Ben voilà. Ici, on a gardé, là, vous avez gardé hein. L'image originale. Mm-hmm. Tout est comme dans le dessin original. Et par contre, en légende, on a une explication de ce qu'il y a... On a une explication des graffitis. Ce qui est plus logique. Pour moi, c'est ce qu'il y a de mieux parce que ça respecte l'œuvre originale. Alors, par contre, vous n'avez pas la bande couleur. Non. Parce que la version taïwanaise, ils ont bien accentué sur le fait que c'est la seule édition dans une langue étrangère qui a gardé la bande couleur. D'accord. Ah oui. Ouais. Bon, c'est vrai que c'est très beau. Alors, il y a évidemment le Akira Mechanics, ouais. Ça, c'est pas Obi Chapel qui a fait ça. Non. Non, c'est. Je crois que c'est Big Club. Ah, Big Club. Ouais. C'est marqué. Ouais, ouais. Et ouais, c'est un numéro spécial Akira. Ok. Avec la moto, avec quelques autres. Ah, il y a des dioramas. Ouais. Ah ouais, carrément, il y a des scènes. Ouais, qui ont été reproduites. Ah ouais, la classe. Ils ont fait les mêmes. Je crois qu'il y a des mêmes choses avec Palabor. Oui, oui. Ça, c'est Obi Chapel ou Big Club, je ne sais plus. Ça, je ne saurais pas. Oui, il faut vérifier. Big Club aussi. Mais c'est très bien fait. Hein. Oui, c'est très chouette. Parce que même des... Oui, l'arme aussi, évidemment. Oui, ouais, ça, c'est... ça regroupe un peu... C'est un peu une petite bible Akira pour l'époque. Ouais. Ça, c'est le... Quand je suis allé au Japon la première fois, c'est ce que... C'est ce que j'ai cherché, je crois, en premier. Mais même là, c'était pas facile à trouver. Hein. Je trouve que Kay est très ressemblante. Ouais, ouais. Ouais. Très années 80. Bon, Kaneda, c'est une fille, donc ça ira pas, mais Kay est très, très convaincante. Oui, ça, c'est assez rigolo. Ouais. Ça, j'ai eu dans un magasin de comics, en fait. Mm-hmm. Et c'est un catalogue de Cell. Ah, c'est vraiment pour les collectionneurs. Ouais, parce qu'il y a des collectionneurs de Cell. Oui, ouais, ça, il y en a. Ouais. Et je veux dire, quand on regarde les prix, c'est rien. Hein. Attends, c'est rien. C'est en US dollars. Ouais, 75 dollars pour ça. Alors, pas comme ça, c'est quand même 415. Ouais. Donc, ça peut aller de 300, 150, 80. Ah, c'est peut-être parce que on a l'arrière. Ah, il y a l'arrière-plan, ouais. Ouais. Tu penses que ça existe pour plusieurs films d'animation ou tu as vu ça qu'avec Akira? Ah, pour le moment, j'ai vu ça qu'avec Akira. C'est le seul et unique bouquin du genre que j'ai trouvé. Ouais. Bon, ça, on le voit plus souvent. Ouais, hein. Ouais. Bon, par contre, c'est quand même très complet. Ouais, il est très beau ce livre. Ouais. Les superbes illustrations. Il est vraiment bien fait. Un peu fragile. Ah. À cause de la découpe devant, quoi. Oui. Un geste malencontreux et c'est déchiré. Ce qu'on voit souvent. Mais non, sinon, ouais, c'est indispensable et il est vraiment beau, ouais. Ouais. Si vous êtes en Japon, dans Mental Gaking, vous pouvez vous faire un livre, vous ne pouvez pas vous faire un livre. Ce livre n'est pas un livre.
而且亦都唔貴嘅。呢本書可能佢印得好大量，所以好容易揾到嘅。Wish le plus répandu c'est facile à trouver sur magazine de c'est quoi ça sort du magazine de mode ouais ou... ouais, ouais. C'était pendant l'exposition ouais donc c'est un compte rendu hein, qui parle de l'expo de ah ouais, 好靚嘅貼紙ça c'est pour ceux qui disent bien je prends des voilà. interview 如果識睇日文咧，就有好詳盡嘅大有黑人嘅訪問喺入邊嘅。Non, c'est sympa. Ouais. ouais. Ça, ça date de la même année. Ah. Pareil pour l'expo, sauf que c'est un magazine d'art. Ah ouais. Donc ça c'est plutôt 呢個係一個文化雜誌啦，應該睇落去係啲。Aussi beaucoup de ah y a... attends qu'est-ce que c'est ça?C'est un manga de Otomo? Oui, c'est aussi des petites histoires. Par contre, je ne suis pas sûr que ce soit... Ah. ah, si. Si, si, si. Otomo, ouais. Ah, c'est un cours, hein, je crois. Ouais, hein. ouais. Ah. Bon, ça, c'est plutôt... Ça, c'est Domo, on dirait. Ouais.咁啊，入邊有一個幾頁嘅彩色嘅短篇漫畫係大有黑人嘅，咁可能係特登為咗呢本雜誌而畫嘅。Ouais, donc finalement c'est pas difficile de trouver des interviews de Otomo quoi. Quand ils disaient bon, ouais, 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 il tourne à gauche à droite, du moment il y a des événements, je pense. Oui, oui. Disons que là ça a été très concentré à l'occasion de l'expo. Ouais. Ouais. Malheureusement, moi j'ai loupé l'expo. Pareil.嗯，咁啊，書本就講住咁多先啦。